Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, gapo iti nakatay ni General Barbosa. Nakuna ni Hepe abalsen na dagiti ng patay iti amana. Nakuna na pa'y a personal ti panagtignay na. Ket saanen amaamuan pa'y dagiti kakadwa na apulis. Iti sa Bangir, si marungkar ni Bakit Ansing iti balay na apagnanaedan da Ruben ken Ignas. Binilin na nila kay Ignas nga agdalos da iti balay na ken iti aglawlaw. Nagdalos nga ro da Lindon ken Ruben iti aglawlaw. Iti daytamit lagundaway, madandanagan ni Doña Dolores iti posible nga iraraot da Ruben ken Lindon iti mansyon. Iso ang nagigam iti paltog, ngem innala adagos ni Mr. Fortesa. Tama nga no makadesgrasya da itoy. Kabayatan na, agsarsarita da Celia ken Bakit Ansing. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Saan to may sagmak ti boyfriend mo, Celia? Gaputa soldado. Amo nasa lakniban ti magina. Uray pa'y manang Ansing. Jaklat ta maliklikan ti agdanag. Mano alawas asaan ang nagawid. Ngam ita, pimana mo manen? Ni, adamo nagsada nga lugan ni Tibatog, Celia. Huwag nagpaiso. Asin, ni Hepe ti Dimtang. Anya ti aramidan na dito eh. Ni Hepe ngagpaiso. Apay nga da dito eh. Manang Ansing, mabitla nga, lukatak tiri daw. Pasensyakan no imayak dito dagosyo, Diana. Napana kami ni restaurant. Ket nakon nga dagiti nakasarita ka waiter. Asaan ka pa na panajay? Wen Hepe. Makumi-kumak lang. Iso adyak pa'y nasangot tinapan iti restaurant. Nagsimple laang ti pagnanaidan nyo abalay. Idinto ta nagbak nang kayo. Ha? Gagangay la abalay ti pagnanaidan nyo. Ngam nagtakkel ti restaurant nyo, Diana. Wen, Hepe. Ngam, saan kami matabak nang? Amom, Diana. Kayat ko ti kasken ka, babae. Simple, kan nasingpat. Ha? Di mo kumaikan iti sa bali akay papanantimbagakan ka, Diana. Nagsimple ka ngamin na talaga. Hepe. Anya ka di tigagaram kanya. Uwan kaya. Ada ka din damag mo, may papankin ni Ruben? Awan pa'y, Hepe. Nabayagan nga awan ti damag ko maipapan ka ni Ruben. Diana, adda pa'y gayam kabsat ni Ruben. Ha? Kapsat ni Ruben? Kunam, Hepe? Wen, Diana. Amom ka dino sa dino ti pagnanaidan ni Lindon akabsat ni Ruben? Anya? Ni Lindon? Kabsat ni Ruben? Apay anak ko nam akabsat ni Ruben ni Lindon, Hepe? Ha? Kwa. Lipatim latan timbagakan ka, Diana. Saan nga agkabsat da Lindon kan Ruben? Agmay-may sa nga anak ni Ruben. Anya? Pasensya kan, Hepe. Noowan ng tibagam. Mabalin mon ti pumanaw. Matikawak. Apay anak ko na ni Diana asaan niya kapsat da Ruben kin Lindon. Nalawag timbaga idi kanyak di papa. Nga agkabsat ti rimaot kin kuana. Kapu iti daytoy anamwak. Ad-addan niya interesado ak itibiyag da Ruben kin Lindon. Pinatay da tiamak. Tsak magustuhan ti imbaga itay ni Hepe, manang Celia. Senyorita, Nangalaan na iti impormasyon nga agkabsat da Ruben kan Lindon. saan nga ta nagpaspasarak laang ni Hepe?
Iso na ibagana ti kasta, senyorita. Panagkunak, saan ang nagpaspasarak ni Hepe? Sa bali ti jar na itay ang makisarsarita kanyak. Anya, Nadlaw ko itay kan kwa na dayta manang selya. Sa bali ti panagimbestigar na itay. Tilaan ko mamay papan ka ni Ruben ti damagan na kanyak. senyorita, Awan ti amo ni Hepe maipapan iti biyag ni Ruben. Sa maysa, awan basol ni Ruben iti lintag. Biktima laang ti kilo a paglintagan. senyorita Diana, Manang, aging gay ti Jack makasarita kan makita ni Ruben. Saan nga agtal na ti panunot ko? Diana, di kag darasudo sa mangsapol ka ni Ruben. Agsaysayang ka lang iti oras. Saan ang masayang ti aldaw ko amang sapol ka ni Ruben? Ante Ansing. Saan nga agnanayon nga aglumlumang? Diana, No kasapulan amang bayadak iti private detective amang sapol ka ni Ruben. Aramidak. Diana, Kat no makitak ni Ruben, sa anak magtan abumdang asumurot kan kwa na, nga uray agpaggat ti biyag ko. agkalma ka laeng, Diana. Denggenak, narigat ti bara-bara a desisyon. Agpanunot ka pa yan na imbag. Nakapangad nga kwan Ante Ansing. Ipasapol ko ni Ruben. Ang mga noad-adan nga agpagad ti biyag na ita. Gapot may sa apugante. Ay, Awan pa nagtalag ko iti asino man akas ka ni Hebe. Ang mga nupatayin da ni Ruben. Apaman ang makita da. Diana, Saan pa'y naibabati shoot to kill order ka ni Ruben? Madama pa lang asap-sapulan dagiti otoridad. Apa ang nagsubli ka dito'y balay mo, Ansing? napatag ti ibagak ka ni Ruben, Ignas. Ha? Sa dino tayan na. Nas ka na may baga kadagos kan kwa na tigagarak. Sakbaya maladaw ta amin. At dalaang itay dito'y ni Ruben. Diyak amuno sa dino tinapanan na. Anyamot tanday dya, Ruben. Ang mga numay sagmak lang ni Diana no aramidan na ti plano na. Apay ni Diana, Ansing? Kaya't natagbayad iti private detective amang sapul kan kwa na. Ang mga numadadaal ti plano yung agibales. Numaunaan na kayo ni Diana. Anya? Saan lang nga day tataramidan ni Diana? Iti kanito kano makita na ni Ruben. Sumurutan kan kwa ng orag pagkantibiyag na. Ala, ibagak to amin data kan ni Ruben. Apaman asumangpat. Ibagam nga ibagakan kwa na dayta, Ignas. Tapno sana madadaal ti plano yung agibales. Wan, Ansing. Di mo liplipatan dagiti imbagak. Ibagam nga ibaga dayta kan ni Ruben. Tapno sana madadaal ti plano yung agibales. Wan, makadanon data kan ni Ruben. Agyaman nak, Ignas. Di mo liplipatan dayta, tapno sana madadaal ti plano yung agibales kan ni Ruben. Ansing, adun adaras nga inulit mo ti imbagam. Ulitak mo ti sungbat ko. Nga ibagak kan ni Ruben ti imbagam kanyak. Nasayaat nga rudno kasta, Ignas. Ibagam nga ibaga dayta kan ni Huston, Ruben. Ansing. Inulit mo manon dagiti imbagam. Ay, sorry. Kunak no nagawid kan, Ansing. Adak matan dito'y balay ko. Apay nga gawid akpay laeng. Agtalinaod akpay laeng dito'y balay ko apag nanaadan nyo kan ni Ruben. Nasaya at matnusan ka pa'y nga agawid, Ansing. Apay ka di. Aday bagam kanyak, Ignas. Napatag, Ansing. Agpatulong akan ka. Anya day tatulong. Ibagam laeng kanyak. Kaya't ko atulungan ti gayam ko anilyon iti pagbaludan. Apay nga day ti pagbaludan ti gayem mo. Natiliwan iti igam. Ken napabasol apim matay. Anya? Frame up tinapasamak ken kuana.
Aramid dagiti kabusor mi. Agpada kami alimmaban idi iti grupo ni Mr. Fortesa. Ha? Si kala ang tinamnamaag ang makatulong kada kami ansing. Kasapulan tinalaing abogado. No abogado ti kasapulan, ado ti amaamuk. No kasta nga rod, matulungan nak. Ibagakan ka, no sa dino apagbaludan ti ayan ni Leon. Di mo man sang kaigam ti armalite ko. Bayam lang nga nakaparabaw iti labisaan, honey. Pasensya kan, honey. Dapay lang amin panagtanag ko. Imbagagmatan kan ka nga awan ti rumbang nga pagtanagam. Sumungad pa'y dagiti kaposor, matay datagusen. Honey, Sakbay ang makadanon da dito'y mansyon. Paltugan idan dagiti sniper ko. sapay la ko mga rod takas ta ti mapasamak. Diyak kayat ti matay. Sino met ti kayat na ti matay, honey? Uray siyak, jak met kayat ti matay. Sayang dagiti nagadua kwartak numatayak laheng. Isumat, honey. Sayang dagiti nagadung alahas ko numatayak. Imbag ko man numaitugot ko ijay nagkaisabiag. Saan ati pan nakatayta ti panunutan ta, honey? Tiki di nagadua kwartata ti panunutan ta. Pudno launay dayta, honey. Nilangan na Atty. Reyes si pagpatulungak. Nalaing day a defense lawyer. Adun ti na ipangabak na kaso. Sige man nga rod ansing. Nimot lang Atty. Reyes tinalak nga abogado idi ni Ruben. Ngam kasano ang mabista ti kaso ni Ruben. Kat naglibas matan iti pagbaludan. Wanted pa'y itan. Jak matnamnamaan nga aglibas ni Ruben iti pagbaludan ansing. Sana bali. Adan tulat tagundaway ang maadal ti kaso ni Ruben iti korte. Patsyag nga dan to paglawagan ti amin. Uwan ansing. Naaramid laang ni Ruben tinaglibas. Gaputa di na kayat nga adadakas ang mapasamak kan ni Diana. Panggap namin idinilindon a pagaramidan iti dakas ni Diana. Numakitak lang day lindon. Ikali ka si bibiyag. Anya? Wano saan? Ipakagat ko kadagiti nagadwa kuton. Ansing. Wano saan? Pakanak iti daratap nagnakam. Wano saan? Pagsidak iti uong nga makaulaw. Anya? At daak ita iti san unay nga dayo ang kalignas. Nangagkuamin nga imbaga ni Auntie Ansing. Pasensyakan, Lindon. Naibaga na laang tikas jay. Gapo itigura na kan ka. Sana masayar tirik na kadagiti imbagbagana. Gapu tapod numat ang nagbasulak. Lindon. Aging gatjak na kapag daw iti pamakawan kini Diana. Saan ngagtal na ti panunot ko? Dumtang tuti ka nito apa nagsaritayo kan ni Diana. Kasanon numatayak asa anak kapag daw iti pamakawan kini Diana. Adda kaasi ti Diyos. Ikamang tayo kan kuana ti panakaisalakan tayo. Anggal, pimatayak. Ken nagaramidak iti ado abasol. Mapakawanak pa nga ti Diyos. Pakawanan ni Apo Diyos ti asino man nga agbabawi. Kan agkidaw iti pamakawan. Buyugam iti nasnaban a panagkararag ti panagpakawan mo. Tapno denggan na. Ang galignas. Laglagi pam ni Apo Diyos iti amin nga aramid mo. Kat isuro nantukan ka ti rumbang adalan mo, Lindon. Kastagayan ti plano ni Diana ng aramidan ng kan. Uwan Ruben. Sana mabalin na sumurot kanyak ni Diana. May sagmak lang kapo iti riribok ang mapaspasama kita. Ruben. No agbayad iti private detective amang sapol kanyak. Ad-addan mo umilit ti dalang ko. Kat amangan no mabulilyaso dagiti plano tayo nga agibalas. Nagsaritaan minti maipapan iti dayta abanag kan ni Ansing. Alukuyin na ni Diana, adinan ituloy ti panggap na. Mawatak ti sasaadan ita ni Diana.
Gapot agpada kami langit ti marikrik na. Kaya't kumita na maarakop ti babae ngay ayatag. Ruben, basit laangan apanawan. Malpasan tiriribok iti biyag tayo. Nilaangan Mr. Fortesa tinabat-bati akabusor tayo. Wanangkal, si bibiyag pa iti puon dagiti sindikato. Ti grupo ni Mr. Fortesa ti sumaruno arautan mi kani Manong Lindon. Nakasaganan dagiti aramaten ta makigubat, Ruben. Wan Manong Lindon, Magagaran akon amakiranget kadagiti sigud at taok. Patayak amin ida. lepasan tan ti laban. Sapay la ko ma, tawan ka data ti matay. Ha? Napatag ka kanyak, Manong Lindon. Nagragsak gayam ti adda kabsat na. Kastak met Ruben. Sapay la ko ma, tawan ti matay kadata. Patsak asaan na taabay-bayan ti Diyos. Manong Lindon, Nagado, ken nabibilag dagiti armas nga adda iti ikot ni Mr. Fortesa. Sigurado nga aramaten da dagiti nga armas kontra kadata. sakbay ti ararota. Kaya't ko pa makita ti tanam day di agila nga amata. Anya, Amo ni Tata Ignas no sa dino tinakaitan naman day di agila nga amata. Uray no nabayagan na natay. Agkid daw talata iti bendisyon manipod kan kuana. mayat deta na panunod mo, Ruben. Agtartaray kadag iti urat ta ti dara ti maysa nga agila. Kis ti gagam iti kaunggan ta nga agibales. Si payuten ta amin dagiti kabusor, Manong Lindon. Dito'y matla pagbaludan tinakay pupukan idi ni Ruben. Uraya kun dito'y visiting area ni Leon agayem ni Ignas. Diyak kamuti lang aday di aliyon. Kuna ti jail guard ngagturong kanon dito ayan ko. Itay pa'y nga urayak. Ngamsaan mo't ngagparang. Ay, Siyak ka di ti urayam. nagtaar alalaki. Kan maskulado. Si kaka din eh, Leon. Anya ti pagsaritaan daan sing Ken Leon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, Ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, Ken Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.